פיין, אונז האלטן דא דף קב עמוד א', היום שניים ועשרים יום שהם שלשה שבועות ויום אחד לעומר. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא אינמיטן, ממש אינמיטן א סוגיא דא, וואס מען האט געזען דא, אז רבי שמעון האלט כל העומד לפדות כפדוי דמי ביי פרה אדומה, און וועגן דעם איז א פרה אדומה מקבל טומאה, וואס איז א אוכל, ווייל at any point, ווייל היות פרה נפדית על גבי מערכתה, מיט דעם כל העומד לפדות כפדוי דמי. האט די גמרא געוואלט זאגן לפי זה, אז אויב אזוי איז כל העומד לזרוק כזרוק דמי. און וועגן דעם אפילו אויב לאמיר זאגן בשר איז לן לפני זריקה, איז אויכעט גייט ער מטמא זיין טומאת אוכלין אפילו ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, אבער היות כל העומד לזרוק כזרוק דמי האט ער געהאט א שעת הכושר אויכעט בעצם potentially. געקומען ר' נחמן און רב אשי, זיי האבן געזאגט אז נישט, אז ניין, כל העומד לזרוק כזרוק דמי זאגט מען נישט, ווייל get up און מאך די זריקה, און ממילא היות ס'איז מחוסר מעשה זאגט מען נישט כל העומד לזרוק כזרוק דמי, אבער היות כל לפדות נעמט א מינוט, איז עס בדיבור און ס'איז גארנישט, איז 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 זאגט מען כל העומד לפדות. מיתיבי. המביא אשם תלוי ונודע שלא חטא. so, וואס איז א אשם תלוי? אשם תלוי ברענגט איינער האט א ספק אז ער האט עובר געווען אויף א כרת. לאמיר זאגן עס איז געווען צוויי טעלערס. עס איז געווען א טעלער פון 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 חלב, עס איז געווען א טעלער פון כשר'ע פעטנס. און ער האט געגעסן איינע פון זיי. ס'איז זיכער אז ס'איז דא דא חלב. ער ווייסט נאר נישט וועלכע איז וואס. איז אזא מענטש ברענגט ער אשם תלוי. so ווען ער ווייסט ווען ער האט געגעסן חלב בשוגג ברענגט ער א חטאת. אבער אויב ווייסט ער נישט ברענגט ער אשם תלוי. יעצט, so ער האט מפריש געווען א בהמה פאר זיין אשם תלוי. נאכדעם קומט אריין, קומט אריין זיין friend און ער זאגט אים אה, יענע טעלער, איך האב געמאכט א סימן, יענע טעלער איז געווען די כשר'ע דאס. so דארף ער שוין נישט ברענגען. ער דארף שוין נישט ברענגען, דאס איז שוין נישט קיין ספק. איז פיין, איז וואס טוט מען יעצט? המביא אשם תלוי ונודע שלא חטא, אם עד שלא נשחט נודע לו, אויב האט ער ארויסגעפונען פאר מען האט געשחט'ן די בהמה יצא וירעה בעדה, זאל די בהמה גיין פאשן אין די עדה דברי מאיר וחכמים אומרים, ירעה עד שיסתאב, וואס מיינט ירעה בעדה? ס'איז הקדש בטעות, ס'איז גארנישט געשען דא, און finished. איז א נארמאלע בהמה, ער קען צוריק גיין צוזאמען מיט אלע בהמות. חכמים זאגן ניין, ירעה עד שיסתאב, ער דארף פאשן ביז ער באקומט א מום, וימכור ויפלו דמיו לנדבה. מען דארף ווארטן ביז ווילאנג ער באקומט א מום, נאכדעם קען מען אים אויסלייזן. למעשה basically וואס די חכמים זאגן אז ער איז יא קדוש. פיין. רבי אליעזר אומר, יקרב. מען גייט all the way מיט דעם. יקרב שאם אינו בא אלא על חטא זה, הרי הוא בא על חטא אחר. so רבי אליעזר זאגט אז ס'איז דא דא א גרעסערע מחלוקת בעצם, רבי אליעזר זאגט זאל ער עס ברענגען. ווי קען זיין דו ווייסט אז אפשר האסטו געזינדיגט נאר דו ווייסט האסט נישט געזינדיגט היינט צופרי האסטו א מענטש טוט אזויפיל זאכן וואס זענען חצי ספק פראבלעמאטיש און ממילא איז נישט קיין פראבלעם בעצם צו ברענגען א אשם תלוי בכלל וואס זאגט א אשם תלוי א חטאת מיינט איך אז definitely עובר געווען אויף עבירה בשוגג א אשם תלוי זאגט ס'קאן זיין אז איך האב עובר געווען אויף עבירה בשוגג נו קאן זיין, נישט וועגן דעם, וועגן עפעס אנדערש. איז האבן שוין דא דריי שיטות וואס מען טוט. א מינוט, דא קומט א פערדע לכאורה. ניין, א מינוט. so לאמיר זען. איינער, אשם תלוי, נתברר געווארן, נישט, און יא. נו, איז וואס טוט מען? איז ר' מאיר זאגט, זאל עס ווערן א הקדש בטעות. דו האסט דאך נאר ווייל א דעת האט דאס געגעסן א חלב. די חכמים זאגן, חכמים זאגן אז א מענטש איז נישט מקדיש אויף אזא זאך בטעות, און וועגן דעם היות ער האט מורא אז אז ער האט ער האט געזינדיגט, meaning ס'טוט אים וויי זיין עבירה, ווען א מענטש האט געזען און געגעסן א שטיקל חלב טוט עס אים מורא'דיג שטארק וויי, און וועגן דעם ווען ער איז מקדיש די בהמה איז ער מקדיש די בהמה all the way הונדערט פראצענט, וועגן דעם זאגן די חכמים ער איז הונדערט פראצענט הקדש, נישט דא וואס צו טון, וועגן דעם דארפסטו ווארטן ביז ס'קומט א מום. רבי אליעזר זאגט ברענג עס, וואס איז א חילוק? דו האסט anyway געזינדיגט אויף עפעס אנדערש, אדער א כפרה מספק. זאגט די גמרא משנשחט נודע לו, וואס אויב ער האט אויסגעפונען וואס? מען רעדט דאך היות דער קרבן לויט רבי אליעזר, דער קרבן בעצם, דאס איז א אשם תלוי, ניין, דאס איז א ספק חטאת. קדשי קדשים. נו, ניין, מען עסט די בעלים עסן עס, בקיצור. נישט די בעלים, סיי די כהנים. יא, ס'האט אנדערע דינים פון א חטאת, אבער יא. על כל פנים, איז דאס די three way מחלוקת, וואס טוט מען אויב מען געפינט אויס פאר עס איז געשאכטן געווארן, מי שנשחט נודע לו, וואס טוט מען אויב מען האט אויסגעפונען נאכדעם, הדם ישפך, זאל מען אויסגיסן די בלוט, והבשר ישרף, און מען זאל פארברענען די בשר, כאילו דאס איז די וועג פון ארויסווארפן א קרבן אין די garbage, okay. נזרק הדם, הבשר יאכל, אויב ס'איז נזרק געווארן דעמאלטס זאל מען שוין עסן, ווייל היות לכתחילה, וואס איז די ווארט? ווייל היות לכתחילה דער קרבן נאר געקומען אויף א ספק, און ממילא איז געווען א כשר'ע קרבן, מען האט געשפריצט די בלוט, בשעת די זריקת הדם איז געווען א ספק צי דער מענטש האט געגעסן חלב אדער נישט, ממילא איז עס א כשר'ע קרבן. רבי יוסי אומר, אפילו הדם בכוס יזרק והבשר יאכל. ואמר רבא, רבי יוסי בשיטת רבי שמעון אמר, דאמר כל העומד לזרוק יזרק דמי. אה. מידי טעמא דרבי יוסי, מידי טעמא אמרי. מרא משמיה דרבי יוסי בן חנינא היינו טעמא דרבי יוסי, אה. די גמרא לכאורה איז עס אויב דו זאגסט כזרוק דמי, יא again, וואס שטייט דא? אונז האמיר געזען ס'איז מחלוקת ר' נחמן versus די ערשטע מהלך אין די גמרא, צי ביי זריקה זאגט מען צי רבי שמעון האלט כל העומד לזרוק איז זרוק דמי אדער נישט. לויט די ערשטע מהלך האט מען געזאגט אז כל העומד לזרוק איז יא כזרוק דמי, ווייל היות רבי שמעון האלט כל העומד לפדות כפדוי דמי האט ער האלטן כל העומד לזרוק כזרוק דמי, און וועגן דעם אויב די בשר איז לן לפני זריקה האט עס יא געהאט א שעת הכושר אפילו עס איז געווען לפני זריקה היות עס איז געווען בידו לזרוק, און רבי נחמן איז געקומען זאגן ניין, היות עס איז מחוסר מעשה זאגט מען נישט כל העומד לזרוק. זאגט די גמרא פון דא זעסטו אז רבא זאגט אז רבא זאגט אז די סיבה פארוואס די אשם תלוי איז איז די אשם תלוי איז גוט נישט נאר לאחר זריקה נאר אפילו לפני זריקה אויכעט ווייל כל העומד לזרוק יזרק דמי. אזוי האלט רבי יוסי, אזוי זאגט רבא. נו, זעסטו אז זעסטו נישט ווי ר' נחמן. יא? ווייל רבי נחמן האט געזאגט אז רבי שמעון זאגט נישט כל העומד לזרוק, רבי שמעון זאגט נאר כל העומד לפדות, ער זאגט נישט כל העומד לזרוק. זאגט די גמרא ניין, דאס איז רבא'ס טעם, דאס איז נישט דער טעם אבער, ס'איז נישט וועגן דעם. אמר רבי מערבא שמיה דרבי יוסי בן חנינא, היינו טעמא דרבי יוסי, דקסבר, כלי שרת מקדשין את הפסולים לכתחילה ליקרב. ניין, ס'האט גארנישט צוטון מיט כל העומד לזרוק. די טעם פון רבי יוסי, אונז האלט מיר דף קב עמוד ב' אויבן, די טעם פון רבי יוסי איז נישט ווייל ער האלט כל העומד לזרוק כזרוק דמי, לעולם איז ער מסכים אז מ'זאגט נישט כל העומד לזרוק כזרוק דמי ווייל ס'איז מחוסר מעשה, אבער איינמאל די דם איז אין די מזרק איז דעמאלטס, meaning אזוי, אנשטאטס רבי יוסי האלט אז די כלי שרת איז מקדש די דם לזרוק לכתחילה אויף די מזבח, און ממילא אויב די דם איז אין די מזרק קענסטו שוין גיין גיסן אויף די מזבח. יעצט, ס'איז נישט כאילו האסט עס שוין געגאסן. וועגן דעם לאמיר זאגן אויב די בשר איז לן יעצט, פאר זריקה, איז די הלכה זיין אז ס'האט נישט געהאט קיין שעת הכושר. no problem. אבער למעשה די רגע די דם איז אין די מזרק קענסטו עס גיסן לכתחילה. איז וועגן דעם אויב די אשם תלוי, ס'איז כאילו די מזבח האט שוין קונה געווען די דם אין א געוויסע וועג. איז אויב די, איז אויב איינער האט געברענגט א אשם תלוי, און די דם איז אין די מזרק, און יעצט שטייט מען דא און מען געפינט אויס אז ער האט קיינמאל נישט געזינדיגט, זאגט רבי יוסי that's it, איינמאל די דם איז אין די מזרק מעגסטו שוין אייביג, ס'איז נישט דא א היכי תמצא ווי די דם איז אין די מזרק דו מעגסט נישט עס גיסן לכתחילה, און ממילא אפילו דו האלטסט נישט כל העומד לזרוק יזרק דמי נאך אלץ איז די הלכה אז מען זאל גיסן ביי די אשם תלוי די דם. אמר ליה רב אשי לרב כהנא, מדאמר רבי שמעון כל העומד לזרוק כזרוק דמי, again, ער האלט דאך נישט אזוי אבער, אה, כדי. לויט די שיטה וואס האלט, ווייל רב אשי אליין איז דער וואס האט געזאגט אז רבי שמעון האלט נישט כל העומד לזרוק כזרוק דמי, ווייל ס'איז מחוסר מעשה. אבער רב אשי זאגט אזוי, על הצד, אז מדאמר רבי שמעון כל העומד לזרוק כזרוק דמי, כל העומד לשרוף נמי כשרוף דמי. איז כל העומד לשרוף איז אויך כשרוף דמי. און נותר ופרה, אמאי מטמא טומאת אוכלין, אף רבי אלמא נינהו. הערסט? הערסט וואס ער זאגט? לכאורה ברענגט ער א שטיקל א ראיה צו זיין צד. ער זאגט, דו האלטסט דאך אז כל העומד לזרוק איז כזרוק דמי, נו, איז אויב דו האלטסט כל העומד לזרוק כזרוק דמי, וועגן דעם זאגסטו אז נותר, לאמיר רעדן פון די נותר ווי זיי ווי זיי דינגען זיך, יא, די point of contention. נותר וואס האט לן געווען לפני זריקה, וואס אויף דעם. איז די הלכה על פי פשטות אז ס'האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר ווייל ס'איז נאר לפני זריקה. וואס איז אויב האבן אונז געהאט אין די מהלך אין די גמרא וואס זאגט אויב ס'איז געווען שעות ביום לזרוק איז דעמאלטס לויט די ערשטע מהלך איז עס יא געהאט א שעת הכושר פארוואס? ווייל כל העומד לזרוק. זאגט ער okay נעם דעם שטיקל פלייש פארוואס זאגסטו אז ער איז מקבל טומאה? ווייל כל העומד לזרוק איז זרוק דמי. אויף אזוי ווייט ווי כל העומד לזרוק איז זרוק דמי, איז כל העומד לשרוף, דער נותר איז מחיוב שריפה, כל העומד לשרוף איז כשרוף דמי. איז אויב ס'איז כשרוף דמי, איז דאך נישט מקבל טומאה, ס'איז אפר. פיין. וואס? נו, איז אויב אזוי ווי אזוי די פלייש געהאט א שעת הכושר לכתחילה? נאר ווייל דו האסט אנגעקוקט די דם כזרוק. נו, איז קוק אן די פלייש כשרוף. אמר ליה, ניין. אין הכי נמי, לעולם ביסטו גערעכט, ס'איז נישט מקבל טומאה. נאר אלס די אפר. נאר חיבת הקודש מכשרתן. אלס חיבת הקודש, דאס מאכט עס ראוי לקבל טומאה. אמר ליה רבינא לרב אשי, נהי דמר על חיבת הקודש לאפסולי דגופיה לקרוע לקריעה טומאה נמי למימרא בי ראשון ושני. זעהסט דא אז די חיבת הקודש, ער פרעגט דא I guess. ער פרעגט דא, איין מינוט, וואס איז די ריש לקיש'ס בעיא? תפשט דבעי ריש לקיש, צריד של מנחות. okay, דאס איז מנחות וואס זענען טרוקן, וואס איז נישט לכאורה מקבל טומאה. מונין בין ראשון ושני, אין מונין בין ראשון ושני. Okay. So ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט חיבת הקודש. חיבת הקודש מיינט אז אפילו ווען עפעס איז נישט בעצם מקבל טומאה לויט די די נארמאלע rules און regulations פון טומאה, אבער אויב עפעס איז מורא'דיג קודש, אויב עפעס איז קידוש הגוף פאר די מזבח, איז דעמאלטס חיבת הקודש מכשרתן. איז היות אלס די חשיבות פון די קודש איז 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 מען זאגט מען כאילו דאס איז יא ראוי לקבל טומאה. Right? דאס איז דאס איז די קאנצעפט. ווי אזוי ווי אונז האבן געזען א מינוט צוריק, דא האסטו די נושא וואס ער בעצם וואלט נישט געדארפט זיין מקבל טומאה אלץ כל העומד לשרוף. נאר נאר וואס איז יא נאר וואס נאר פארוואס זאג איך ס'איז מקבל טומאה? ווייל חיבת הקודש, חיבת הקודש מכשרתן. איז זאגט ער דא אזוי, איז האט ער אזא שאלה, וואס איז וואס איז בנוגע יעצט אז דו זאגסט אז ער מקבל טומאה, קען ער מאכן א ראשון ושני אנדערע זאכן? עכט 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 איז ער דאך נישט מקבל טומאה, right? וואס איז די שאלה דא? די שאלה איז האט ער עכט מקבל געווען טומאה אדער נישט? איז זאגט ער דא, זאגט די גמרא, ס'מיינט ס'מיינט אז ער איז טמא יעצט, ווייל ער איז דאך טמא געווארן. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אזא שאלה, בעצם דאס איז ריש לקיש'ס שאלה, ריש לקיש'ס שאלה איז אזוי, האסט מנחות, מעהל פון מנחות, וואס איז טרוקן אינגאנצן, ער האט נישט געטאטשט קיין oil, קיין וואסער, גארנישט, so מעהל, מעהל איז נישט מקבל טומאה ווי לאנג, ווי לאנג, any זאך, any עסן ווערט נישט ראוי לקבל טומאה ביז ס'קומט אין קאנטאקט מיט וואסער אדער any משקה, איז אויב אזוי די מעהל איז נישט מקבל טומאה ביי דיך ניין, אבער אין די בית המקדש חיבת הקודש איז עס מכשיר לקבל טומאה, איז די שאלה איז so קען די מעהל אויב די מעהל האט יעצט געטאטשט עפעס אנדערש וואס? נו, פיין, ס'איז וואס א חילוק? אבער ס'האט גארנישט געטאטשט אבער, no problem, ס'האט גארנישט געטאטשט, דאס איז מיין point. ער קען זיין מורא'דיג הייליג, אבער בעצם איז ער נישט מקבל טומאה יעצט, ווייל ווייל ער האט ווייל ער האט נישט געטאטשט קיין liquid. So דו האסט דא א שטיקל מעהל וואס איז part פון א מנחה, וואס בעצם איז נישט מקבל טומאה, חיבת הקודש מכשרתן איז עס יא מקבל טומאה. So יעצט האט ער געטאטשט עפעס וואס איז טמא, ווערט ער טמא. ער קען מטמא זיין אויכעט אדער נישט? דאס איז די שאלה. די האלבע מין חיבת הקודש מכשרתן, און מאכט א ראשון ושני אדער נישט? דאס איז די גמרא שאלה. זאגט די גמרא, נו, קען מען פושט זיין פון דעם, ווייל דו האסט דאך יעצט געזאגט אז דער נותר וואס איז האלב טמא אלץ חיבת הקודש מכשרתן קען מאכן א ראשון ושני, איז אויב אזוי תפשוט דבעיא דריש לקיש וואס פרעגט ממש די שאלה אויב חיבת הקודש איז מכשיר אפילו צו מאכן א ראשון ושני, איז מיר קוק מיבעי ליה דריש לקיש דאורייתא. קאמרינא דרבנן, זאגט גמרא, זאגט ניין, איך בין נישט פושט ריש לקיש שאלה. ריש לקיש פרעגט אויב מן התורה איז חיבת הקודש איז מכשיר מן התורה, צו איז מכשיר מן התורה און ממילא קען עס מאכן א ראשון ושני אדער נישט. איך זאג אז מדרבנן די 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 חיבת הקודש איז מכשיר מדרבנן, so איך האב נישט פושט ווי ריש לקיש שאלה. זאגט די הייליגע משנה, האומר עלי במחבת והביא במרחשת מרחשת והביא במחבת, איינער מאכט א נדר ער זאגט איך גיי ברענגען א מנחה במחבת, און ער געברענגט במרחשת, אדער vice versa, און די הלכה איז מה שהביא הביא, זייער גוט, האסט געברענגט א מורא'דיגע מנחה, ונרצה זאל זיין באוויליגט פאר די אייבערשטער, אבער ידי חובתו לא יצא, דו דארפסט מקיים זיין דיין נדר, זוי. להביא במחבת, והביא במרחשת, במרחשת והביא במחבת, הרי זה פסולה. אויב ער נעמט מעהל און ער זאגט אויף דעם מעהל, איך גיי ברענגען דעם מעהל במחבת, איך מאך א נדר, איך גיי ברענגען דעם מעהל במחבת, און ער נעמט די דאזיגע מעהל און ער ברענגט עס במרחשת, איז דעמאלטס איז די קרבן פסול, ווייל די מעהל איז dedicated פאר א מחבת, דו קענסט נישט יעצט מאכן א מרחשת, דו קענסט נישט טון אזא זאך. האומר הרי עלי שני עשרונות להביא בכלי אחד. ער זאגט איך גיי ברענגען צוויי עשרונות אין איין כלי, איך גיי ברענגען א גרויסע מנחה. והביא בשני כלים, אדער בשני כלים והביא בכלי אחד. ומה שהביא הביא ידי חובתו לא יצא. meaning ער זאגט איך גיי ברענגען א גרויסע רבי ישעי' בר' משה מנחה. בשני עשרונים. און וואס ברענגט ער צום סוף? ער ברענגט א נארמאלע מאגערע מנחה. אדער vice versa, די הלכה איז, מה שהביא הביא וידי נדרו לא יצא. אבער אויב זאגט ער אלו בכלי אחד והביא בשני כלים, בשני כלים והביא בכלי אחד, הרי אלו פסולים. אויב נעמט ער, אויב האט ער א ריזיגע bag פון flour, און ער זאגט די flour מאך א נדר איך גיי ברענגען בכלי אחד, איז דעמאלטס איז די הלכה איז אויב ער האט עס געברענגט בשני כלים איז עס א פסול'ע מנחה. הרי עלי הרי עלי שני עשרונות להביא בכלי אחד והביא בשני כלים. אמרו לו בכלי אחד נדרת. הקריבן בשני כלים פסולים בכלי אחד כשרים. איך האב נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט. איך ווייס נישט, אונז האבן דאך שוין געלערנט די הלכה. אה, ניין. ניין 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 ניין. לאמיר, אה, פשט אזוי. לאמיר פארציילן צוויי מעשות. איינער האט געמאכט א נדר להביא בכלי אחד, און ער האט געברענגט בשני כלים, וואס איז די הלכה? ס'איז כשר. וידי נדרו, ידי חובתו לא יצא. פיין. די זעלבע מענטש, האט געמאכט די זעלבע נדר. ער קומט אריין און געזאגט איך האב געמאכט א נדר. זאגן זיי okay, דו דארפסט דו דארפסט ברענגען בכלי אחד. זאגט ער איך פייף דיך אן, איך גיי ברענגען בשני כלים. דעמאלטס איז די נדר בשני, איז די קרבן בשני כלים איז פסול. פארוואס וואס א חילוק? ער האט עס anyway געברענגט. נו, דאס מ'דארף זען די גמרא. הרי עלי שני עשרונות להביא בשני כלים והביא בכלי אחד. אמרו לו בשני כלים נדרת. הקריבן בשני כלים כשרים. נתנו לכלי אחד כשני מנחות שנתערבו. אה, vice versa איז אנדערש. אויב האט ער געזאגט ער גייט ברענגען בשני כלים, און ער האט געברענגט בכלי אחד, איז די הלכה איז אז דעמאלטס איז עס כשר. פארוואס? ווייל ווייל ס'כאילו איז דא צוויי, מ'האט געמאכט צוויי עקסטערע מנחות. ניין, נאכאמאל. אויב האט ער געמאכט בשני כלים, און נאכדעם האט מען עס combined, איז דאס נישט קיין פראבלעם. ווייל ס'איז אזוי ווי צוויי מנחות שנתערבו, וואס דעמאלטס איז עס כשר בדיעבד. זאגט מיר וצריכא, אלע cases, דאי אשמעינן הך קמייתא משום דאמר במחבת, וקמייתא במרחשת. אבל הכא דאידי ואידי במחבת, ואידי ואידי במרחשת, אימא ידי נדרו נמי יצא, אויב זאל נאר געשטאנען די ערשטע case מחבת ומרחשת, וואס איז א אנדערע מין מנחה, איז okay, דארט הער איך אז דו האסט געמאכט אזא נדר, האסט געברענגט די אנדערע האסטו נישט יוצא געווען. אבער אויב דו האסט געזאגט בשני כלים האסט געברענגט בכלי אחד, ס'איז די זעלבע ingredients, ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז די זעלבע ratio, איז וואס די פראבלעם? פיין, ס'איז די זעלבע זאך נאר דאפלט, so what? so פארוואס זאלסטו נישט יוצא זיין? meaning דו האסט געזאגט אז גייסט ברענגען צוויי עשרונים און דו האסט געברענגט צוויי עשרונים. די איינציגע איז אזא כלי אזא כלי. איז דו האסט געמיינט ביסט יוצא, קא משמע לן אז נישט אי אשמעינן הך משום דקא פליג להו. ווייל בעצם דו האסט אויב דו האסט געזאגט אז דו וועסט ברענגן בשני עשרונים דו ברענגסט צוויי צוויי fifty fifty האסטו נישט געברענגט בכלל די ריכטיגע amount. אבל התם דלא פליג ביה האט געברענגט די ריכטיגע amount ביי די מחבת ומרחשת. אימא לא צריכא. תנו רבנן, מה שהביא הביא וידי נדרו לא יצא, רבי שמעון אומר אף ידי נדרו נמי יצא. רבי שמעון האלט אז מ'איז יא יוצא. איז יוצא געווען א נדר. זאגט די גמרא, והתניא לא קידשם כלי שרת. למעשה אין די ברייתא שטייט אז ס'איז בכלל נישט קדוש. כלי שרת איז נישט מקדש. אויב דו אויב דו האסט געזאגט אויף דיין אויף דעם מעיל אז דאס גייט זיין במחבת און נאכדעם האסטו עס געברענגט במרחשת. איז די כלי שרת נישט מקדש, ווי קענסטו זאגן אז ס'איז גוט? זאגט די גמרא, אמר אביי לא קידשם ליקרב, אבל קידשם ליפסל, אז אה, נא די גמרא פרעגט, די גמרא פרעגט, אה, די גמרא פרעגט נישט אויף רבי שמעון, די גמרא פרעגט אויף די משנה, אז אויב דו זאגסט, אויב דו זאגסט אז זו להביא במחבת, איז די הלכה איז, אויב דו ברענגסט במרחשת איז עס פסול. פרעגט די גמרא, פארוואס איז עס פסול? לכאורה איז אפילו דו האסט עס געלייגט במרחשת, זאלסטו נאכאלץ קענען צוריק ארויסנעמען און לייגן במחבת. יא, meaning, אויב די כלי שרת איז נישט מקדש, ווייל כלי שרת איז נאר מקדש עפעס וואס איז ראוי לו, און דא, היות די מעהל איז נאר ראוי פאר א מרחשת, ווען דו לייגסט אריין א מחבת, די מחבת איז נישט מכיר אין די מעהל, און מילא איז אים נישט מקדש, די גמרא פארוואס איז עס פסול? נעם עס ארויס פון די מרחשת, לייג עס צוריק אריין אין די מחבת, נישט צוריק, לייג עס אריין אין די מחבת ווי ער באלאנגט, און ס'איז נאך אלץ גוט, פארוואס איז עס פסול? זאגט די גמרא אז. So די שאלה איז אויב יעצט לייגסטו עס אריין במרחשת. So יא, so מ'רעדט מ'רעדט פאר ס'איז געבאקן. So ניין, ניין ניין ניין, פאר ס'איז געבאקן. איינמאל דו האסט אריינגעלייגט אין א מרחשת, איז whatever ס'איז אין די wrong one, איז נישט גוט. זאגט די גמרא פארוואס איז פסול, לכאורה זאלסטו קענען צוריק לייגן אין די אנדערע, ווייל ווי ווייט אז ס'איז גארנישט, איז דאך גארנישט איז דאך גוט. זאגט די גמרא ניין, לא קידשם ליקרב אבל קידשם ליפסל, און ממילא איז עס פסול, האסט אים אריינגעלייגט אין די wrong פלאץ. אמר אביי לא שנו אלא שקבען בשעת נדר. אויב דאס איז אויב דו האסט געזאגט הרי עלי להביא זו במחבת, דאס מיינט איך מאך א נדר צו ברענגען דעם מעהל במחבת, אבל בשעת הפרשה לא, אויב זאגט ער הרי עלי מנחה, און נאכדעם זאגט ער okay איך גיי ברענגען דאס במחבת, עס קומט אויס די נדר איז נישט connected מיט דעם מעהל, איז פשט אזוי, ער האט געמאכט א נדר אז ער גייט ברענגען א מנחה, ער האט נישט געזאגט וואס ווי ווען. און נאכדעם ווען ער גייט נעמען די מעהל פאר זיין מנחה זאגט ער אה, דאס איז וואס איך גיי לייגן אין די מחבת. גמרא דאס, דאס איז נישט די זעלבע זאך. אבל בשעת הפרשה לא. כאשר נדרת ולא כאשר הפרשת. איתמר נמי אמר רבי אחא בר חנינא אמר רבי אסי אמר רבי יוחנן לא שנו אלא שקבען בשעת נדר אבל בשעת הפרשה לא. כאשר נדרת ולא כאשר הפרשת. און ממילא די הפרשה איז נישט משעבד גארנישט. דו ביסט נישט משועבד צו דיין הפרשה, דו ביסט משועבד צו דיין נדר. און אויב דיין נדר איז געווען א blanket נדר, איז דעמאלטס whatever דו ברענגסט גייט זיין גוט און דו האסט מקיים געווען דיין נדר. הראי'. ער קוקט מיט בייזע בליקן. ארי וויפיל זעמיר אונז? מיר ווארטן ביז נאך צוויי דריי אירע קומען אן. זאגט די הייליגע משנה האומר הרי עלי מנחה מן השעורים יביא מן החיטים. Okay, interesting. ער קען ברענגען מן החיטים, אפילו געמאכט א נדר ער גייט ברענגען מן השעורים. אה, א יחיד קען קען ברענגען א מנחת נדבה פון שעורים? כ'בין נישט זיכער. יא, ס'איז נישט דא, נישט דא קיין מנחת נדבה פון שעורים. האומר הרי עלי מנחה מן השעורים יביא מן החיטים. קמח, יביא סולת. בלא שמן ובלא לבונה, יביא שמן ולבונה. חצי עשרון, יביא עשרון שלם. עשרון ומחצה, יביא שניים. meaning די אלע מיני נדרים וואס ער האט געזאגט, איז נישט דא אזא נדר אין די תורה. און ממילא, אונז זאגן מיר הרי עלי מנחה האסטו געמיינט צו ברענגען א מנחה, און דאס וואס דו האסט דארט געזאגט איז געווען עפעס א מין blip אין דיין סיסטעם, אבער בעצם האסטו געמיינט צו ברענגען א מנחה, און ווי נעמט זאגט מען זאלסט ברענגען א כשר'ע מנחה, רבי שמעון פוטר, שלא יתנדב כדרך מתנדב, רבי שמעון זאגט אים אויס, דער מענטש האט געוואלט invent ן זיין אייגענע מנחה, ער האט קיינמאל נישט געמיינט צו ברענגען א מנחה, ער האט געמיינט צו ברענגען א קרומע מנחה מן הקמח, מן השעורים, איז נישט דא אזא מנחה, פיין, איז ברענג גארנישט. יא. זאגט די גמרא אמאי, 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 אמאי איז ער מחיוב צו ברענגען מן החיטים, לכאורה נדר ופסחא עמו, ער האט געברענגט א נדר מיט א mistake, איז יעצט קען ער זאגן okay, איך האב געמיינט צו ברענגען מן השעורים, ווען איך וואלט געוואוסט אז ס'איז נישטא קיין מנחה מיט פון שעורים וואלט איך קיינמאל נישט געברענגט קיין מנחה. אמר חזקיה אמר רבי שמעי' דאמר, תפוס לשון ראשון דתנן. so ס'איז דא די מחלוקת אויב איינער זאגט צוויי statements, אויב איינער מאכט איין statement, און די ערשטע האלב פון די statement מיינט איין זאך, און די צווייטע האלב פון די statement מיינט עפעס אנדערש. נעמט מען אן די ערשטע האלב פון די statement אדער די צווייטע האלב פון די statement? למשל דער מענטש האט געזאגט הרי עלי מנחה מן השעורים. יעצט אויב דו גייסט אננעמען די מן השעורים איז דאס garbage. די statement מאכט נישט קיין sense. איז אויב דו איז זאגט בית שמאי תפוס לשון ראשון, תפוס לשון ראשון, ער זאגט הרי עלי מנחה, אויב ער זאגט הרי עלי מנחה האט ער געמיינט צו ברענגען א מנחה מן החיטים מן הסולת מיט שמן און לבונה א גאנצע יתרון, right? דתנן, הריני נזיר מן הגרוגרות ומן הדבילה, איך בין א נזיר נישט פון טרויבן, נאר פון dates און פון און פון figs, איז בית שמאי אומרים נזיר, ווייל ער האט געזאגט הריני נזיר, בית הלל אומרים אינו נזיר, ווייל ער האט געזאגט מן הגרוגרות ומן הדבילה, נישט דא אזא מין נזיר מן הגרוגרות ומן הדבילה. איז דאס א מחלוקת בית שמאי האלט תפוס לשון ראשון און בית הלל האלט תפוס לשון אחרון, רבי יוחנן אמר, און ממילא קומט אויס אז ס'איז דא דא א סתם משנה ווי בית שמאי, וואס by the way נישט קיין געשמאקע זאך, יא ס'דא די תנא קמא פון די משנה איז בית שמאי, איז רבי יוחנן זאגט ניין, אפילו תימא אונז גיימיר איינזעצן אונזער משנה ווי בית הלל, באומר אילו הייתי יודע שאין נודרין כך לא הייתי נודר כך, אלא כך. so דער מענטש, דעם חכם דא, ער האט געזאגט אזוי, אז ער האט געזאגט ווען אה, לעולם בעצם, וואס רבי שמעון זאגט איז אזוי, I'm sorry, וואס רבי יוחנן זאגט איז אזוי, לעולם די הלכה איז אפילו די תנא פון אונזער משנה איז מסכים, אז ווען איינער זאגט הרי עלי מנחה מן השעורים איז ער פטור, ער דארף גארנישט ברענגען. נאר דער מענטש האט געזאגט, ווען מען האט אים געזאגט by the way דו ווייסט, דו האסט יעצט געזאגט הרי עלי מנחה מן השעורים נישטא אזא זאך, זאגט ער איי, ווען איך וואלט געוואוסט אז יא מנחה וואלט איך געברענגט, וואלט איך געזאגט מן החיטים. אין אנדערע ווערטער, דער מענטש האט מגלה דעת געווען אז ער וויל ברענגען א מנחה, ער וויל ברענגען א מנחה מכל מקום, נאר ער האט געברענגט די wrong one ווייל ער ווייסט נישט וואס איז דאס. אמר חזקיה לא שנו אלא דאמר מנחה מן השעורים, אבל אמר מנחה מן העדשים, לא. ווען ווען correct איך עס און איך adjust עס צו חיטים, דאס איז ווען איך זאג מן השעורים, אבער וואס וואס אויב ער האט לכתחילה געזאגט איך גיי ברענגען א מנחה פון lentils, וואס lentils איז בכלל נישט דא ממינו any type פון מנחה, ס'איז סתם שטותים אין די וועלט אריין, איז דעמאלטס זאגט די גמרא אז אז אפילו חזקיה איז מודה אפילו בית שמאי איז מודה אז אז ס'איז נישט קיין מנחה, זאג מיר איך פארשטיי נישט פארוואס, מכדי חזקיה כמאן אמרה לשמעתא כבית שמאי, ובית שמאי משום תפוס לשון ראשון הוא, מה לי מן השעורים מה לי מן העדשים. מיר איך פארשטיי נישט. אויב די סיבה פארוואס איינער וואס זאגט אז הרי עלי מנחה מן השעורים ברענגט מן החיטים איז ווייל תפוס לשון ראשון, און וואס איז א נפקא מינה צו ווען די רגע ער זאגט הרי עלי מנחה איז ער מחויב צו ברענגען א מנחה אלס תפוס לשון ראשון, וואס איז א חילוק וואס ער זאגט נאכדעם, ער זאגט איך ברענג א מנחה פון trucks, נישט קיין נפקא מינה. די רגע ער זאגט הרי עלי מנחה איז תפוס לשון ראשון. זאגט די גמרא הא דבעי. אז חזקי האט צוריקגעצויגן. די מהלך דא איז נישט בית שמאי, ס'איז נישט תפוס לשון ראשון. נו מאי טעמא הא דבעי? אמר רבא מתניתין קשיתיה די משנה איז געווען שווער. מאי איריא דתני מנחה מן השעורים ליתני מן העדשים? איז פארוואס מיני חזקי האט אליין געפרעגט פארוואס שטייט מן השעורים? נו, די קען אויב דו ווילסט זאגן תפוס לשון ראשון, זאג אז אפילו הרי עלי מנחה פון anything אין די וועלט וואס איז ניטאמאל edible, וואס איז א חילוק? אלא מאי, ס'דא דא עפעס דווקא אין שעורים. אלא שמע מינה משום דטעי, אז ער האט געמאכט א mistake. פשט איז ער וויל, ער וויל ברענגען א מנחה. נאר ער האט געמיינט אז ס'דא א מנחה מן השעורים. נו, איז בשעורים טעה בעדשים לא טעה. קיינער מאכט נישט קיין mistake צו האלטן אז דא, ווייל בשעורים איז דא אנדערע מנחות, ס'דא א מנחת סוטה, ס'דא א מנחת עומר, ס'דא מנחות וואס קומען מן השעורים, און ער האט געמיינט אז ס'דא א מנחת נדבה מן השעורים אויכעט. אבער חזקיה האלט אז די סיבה פארוואס ער דארף ברענגען א מנחה מן החיטים איז נישט אלס תפוס לשון ראשון, ס'אלס ער האט געמאכט א mistake און בעצם איז דאס, און ממילא ביסטו בעדשים לא טעה, רבי יוחנן אמר אפילו מן העדשים, איז אפילו מן העדשים איז ער אויך מחויב צו ברענגען א מנחה לויט די תנא קמא פון די משנה, זאג מיר איך פארשטיי נישט, מכדי רבי יוחנן כמאן אמרה לשמעתא כבית הלל, ובית הלל משום דטעי בשעורים טעה בעדשים לא טעה, זאג מיר איך פארשטיי נישט, רבי יוחנן לערנט דאך ווי בית הלל, און בית הלל זאגט אז מען וואלט נישט געדארפט זיין, און בעצם לויט דעם וואלט מען אלס תפוס לשון ראשון וואלט מען נישט געווען מחויב, נאר די איינציגסטע סיבה איז משום דטעי, ווייל מענטשן מאכן א mistake, ער האט נישט געמיינט, ער האט נישט געמיינט צו ברענגען א מנחה, meaning ער האט נישט געמיינט צו, ער האט נישט געמיינט צו זאגן דווקא מן השעורים, נאר ווייל ער האט געמיינט אז ס'איז דא. זאגט די גמרא, נו, יעדער ווייסט אז בעדשים לא טעה, זאגט די גמרא, לדבריה דחזקיה אמר ליה, את מאי טעמא הדרת בך פארוואס האסטו צוריק געצויגן משום דלא קתני מן העדשים? דו האסט צוריק געצויגן ווייל שטייט נישט אין משנה מן העדשים, דאס איז נישט קיין ראיה. meaning ווען איך בין דיך וואלט איך ווייטער געזאגט דיין מהלך. דילמא לא קא מיבעיא קאמר, לא מיבעיא מן העדשים דאיכא למימר מהדר הוא דהדר ביה ותפוס לשון ראשון. meaning אויב דו האסט געהאלטן פריער אז די סיבה איז אלס תפוס לשון ראשון. זאגט ער דאס, דו קענסט לערנען די משנה אזוי. דאס איז פשוט אז אויב האט ער געזאגט מן העדשים, וואס דעמאלטס איז פשוט אז ער האט געמיינט אז אז תפוס לשון ראשון. יא, ווייל ווען איינער מאכט צוויי statements נעמט מען אייביג אן די ערשטע step, די ערשטע statement. איז אפילו מן השעורים נמי דאיכא למימר מטעי דקא טעי, אפילו הכי תפוס לשון ראשון. ער זאגט לעולם, לעולם, ווען איך בין דיך וואלט איך קיינמאל נישט צוריקגעצויגן, ווייל איך קען ווייטער לערנען די משנה רעדט תפוס לשון ראשון. און ווען ווען זאג איך תפוס לשון איז אזוי, ווען ער איז אינגאנצן חוזר פון דעם, איז איינמאל, אויב איך האלט תפוס לשון ראשון זאג איך that's it. ער איז בעצם, ער איז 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 stuck אויף די ערשטע statement, און ממילא איז גייט מען גייט מען מיט די מנחה, אבער אויף דאס איז. אבער ווען ער זאגט מיר עדשים איז obvious אז ער האט חוזר געווען, דעמאלס זאגט מען תפוס לשון ראשון איז משועבד צו די לשון ראשון. אבער אפילו ווען ער זאגט מיר א שעורים וואס דו האסט צייט צו זאגן אז ער האט נישט חוזר געווען, און ער האט געמאכט א mistake, נאך אלץ זאג איך תפוס לשון ראשון, און דו קענסט ווייטער אזוי לערנען די משנה. ושלום.